Thaina ina kadak yamna khunba matai manaw ama leiram bazani moibani se ina khulli matik karam si am chawba magi nupi duna khara khit hen bazani moibani gi ni haibada awara pa amta leitre sana lupa lanthum hawai chengwai nga gi pham yen gi pham nganu gi pham as leitaba leitre moibani se sel tum barang kaina pairabani na mi ga se usitabi moibani na tawrise amaromdana kamai tawgeda matai manaw siga he yumthangnana leiba yumsidana hanubi amakatang leijarame hanubi sigini haibada kanamta leiramdre magi haibabu mani yamnu luna tawjaba matu mamenga se yamna phajabi yenbi im ka kaleminarame mase hanubisna thabak atei suraba matungda magi yenbi se mana teithok nan thokpidana taru tanana yengbidana nutigi akhoi angang irujabdo adumaina magi yenbi se mana nutigi teithok nan thokpidana tawbibadagi magi yenbi se masa yamna nanba masak yamna phajaba do oibajani hanubisna magi ne haibada kana su leitrabanina hanubisna yamna luna tawbirame bangsaigi yenbi se hanubisna yenbi se luna chana tawbirabanina hanubisna hairiba makhayaba yenbi sina hanubisna yenbi se jagoi ga sabaga hek tambi khubaka khuraga yenbi sina jagoi ga sabajani aduga nongmadi se yamna paibi matai manaw dugi nupi sina hanubiga ngasagi magi yenbi duga khubaka khuraga jagoi ga saraga leibudu mana uhora boire madi hanubi dugi yenbi du pambana loira bazani dana magi nupa du man hai nupa akhoi ga yumthangnaraga leiriba hanubi sigi yenbi masak phajaba ma leiri se mai nupa sina du ke dorage masigi yenbi se ai pambana loiribu nupa asimta leijarage haibiyu ba na hai nupi sina ke kaino ne nupia akhoi gi yenbiyu yenbawo mayam leiri sidi ke dorage khangdi aidi pame hairisini aidi leidabi yaro hairisini ko na hairine magi nupi karam chawbi nupi sina regi nupa aduna oh yare leiro nang chatlaga hek hairuro aidi haiba ngamoy adu hek hairakpadagi di magi nupi do la eng saigi hanubi gi manaksida abo kadai leige bo kanano leye kari haige abo kainomta haige tobane amta thokpira o kani haige mama abo ki yenbi se ayam pame ai leijarage bema naboki haibabu se yenbi se si khakeni leijariba nang nabokbu waroganu ko aingonda ne yenbi se leige harakanu bema nang abokbu waroganu ko abo sel supige adugane yenbi sigi mahot atopa yenbi manga amaga supige ai leijarage boki yenbi se yamna pame nupi sina phana yamna the mazung sai ge hanubi dunu yaba ko leidre ne khangaba maga sum loinaraga leibani na mana yam nusi jare ba yenbi du gi mahutta yenbi manga amaga pirake ga haiba se yadre ba ngasai ge hanubi sina digi nupi sina phai hanubi nang khangi nang naharga saurga hala e ma se magi nupa sida tambare mana magi yenbi se sel me am piraga leibirage haibu yade ne masige hanubi se kaino ne sel me am piraga leibirage haira phau yade subo kaidora jano ngawra jalo masige hanubi subo siramdai sida na hai mai nupa sina adudagi di mathangi nongan badadi matai manaw sina hanubi se inthi nungai tawbidrene hanubi dugi sambal khara thudekpi mana phaujaramba phirol ga se wairam sichin bimagi nupi sina adu phawbda adyam otpi nebira phawbda ngasai gi karam chawbi nupi se pindre yana magi mamitta nukti gi ngasai gi yenbi du urga leirabani na ma se khoido pangsau du saujare ba ngasai gi karam chawbi nupi se sawba se mana khangba ngamaktadana madi nomadi masigi yenbi se ai masidu uraga ne ai se khoido pangsau du sauninge masida huralage he mangondagi leigi yada su masigi yenbi jadi huralage maduda ta ai se pila dawni na ma se khalle na mabu ningsida adudagi di noma ahinga magi nupa se halakba ngaire ma se magi nupa se antana tumhalagi mai nupa khangandabi do huralagi haidana ko adudagi di mai nupa se halai mai nupa se acha athak ta holaga tumankhre
karam chawbi nupisina michik mirau kon tadraba mi loim tumna gre kanduda ngasagi yenbi du huran ba thulene yenbi thamiba yengon du changa ga tumin na la ga ngasagi hanubi du gi yenbi du huran khre huralaga puraga laaga moigi yen myam thambam du da ma se thamjangraga solo jala thamgre kanam to udana bani adudagi di mathangi nongan badadi magi nupasina ne nupi as sa kita lolu su he sa thaksi hogdok na bana sum nomba sida yenbi achowa matum lere mene mai nupi dugi mahutta magi nupase khangprek khangga kangthon dagi laibak makha sida bom longtai mase hai kadai dagi yenbi non he chalo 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 kari no ni nupa aingonda tan thoi sibo dagi yenbi du di magi nupi duna onbo oire bazane dana